Evet, şu anda Karamuhar'dayız. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. 2 senedir hiçbir şey yapmamıştım. Sonra çok hicran arkadaşımızla tanıştık geçen hafta. Az kaldı arkadaşlar, rampa bitmesine az kaldı. Karlar erimiş. Aşağı. Yusuf, ben de bir müzik ayarlayayım. Lan bundan niye gül? Ne oluyor lan, bundan niye gülüyor? Hadi çek bakalım, çek. Çek. Tamam, mola. Susakta Mola. Susaktan su içiyor yörükler. Şuraya bak. Yaylanın adı, buranın adı. Tam bir adı yok. Karamuhar diye geçiyor buranın. Karamuhar yaylası diye geçiyor. Sorsak da onlar da sulu değer olma ihtimali yüksek. Hani Pınar'dı burası? Kar suyu. İşte su bu ya. Evet sultanım, şöyle dur da fotoğrafını çekeyim. Ay ben bir çekileyim de siz sultanınızla baş başa. Yok çekeyim, hep bir video çekiyorum. Sabahara bölgesindeyiz. Geldik, hafif bir yokuş vardı. Son yokuştayız. Yokuşu bitirdikten sonra yemek molası vereceğiz ki şişmeyelim diye. Devam ediyor. Doğa çok güzel. Buraya bahar henüz yeni gelmiş. Yeşilin her tonu, sarının, kırmızının her tonu var. Gelincikler bile pembe. Tamam. Yarına gelsin. Her yer su. Bugün hiç su almadım sırt çantama. Bildiğim için. Narpız topluyor. Oo. Giyim. Arkadaşlar, yaprak kokusu alıyorum. Onu yapayım bayramı. Şu bir tane minarının bir de şeyin. Bir arayayım. Burada arkadaşlar fotoğraf makinesi bırakanlar var, cep telefonu, onu söyleyeyim. Oturmuştu, otururduk. Ne?
Ama evet, karlı patikalar, Akdağlar. Kara gitmedik ama kar bize geliyor. Arkadaşlar getiriyor. Evet, kara gitmedik. Bravo Sami, 2 poşet. Gonca'da güller bitmez mi? Aman. Üreti yapıyoruz şu anda. Arkadaşlarımız getirdi bir poşetle hemen dağın yabancından. Evet, karlar orada. Sonlandıracağız. Sevgili Ceren kar şerbetine doyamadı zannedersem. 3. tabak. Çok güzeller. Evet. Kurova. Akdağlar. Karnını kapattığında atı sararlar. At böyle burnuyla açar, şey yapar yani. Yolu bulur. Yolu bulur. Yoldan bize şey, Eski yolu bulur. amcamın eşeğinde bir fotoğraf çekti. Kulakları dikti evet. Uzun. Gölbent'ten yürüyerek buraya geldiniz. Sabah kaçta çıktınız? Gece şey yaptık. Bir gün önceden çıktık. Cumartesi günü. Nerede yattınız? Valla köyün ismini hatırlamıyorum ya. Arsayla. Arsayla Paşabendi arasından mı? Arkadaşlar Eşen'den geliyorlar. 2 gündür yoldalar. Yürüyerek geliyorlar. Tam bir yörük göçü. Develeri yok ama deveniz yok değil mi? Eşek var, Eşek var. Arkadaşlar eski sistem bir göç bu. Devam et. Şöyle yarım söyleyeyim ki ortada kalma yok. Sen bak. Evet, Cemalan'ın yaylasındayız. Cemalan'ı. Etrafını da çevir. Evet, Cemalan'ın yaylasındayız. Mescidin hemen önünde. Yani sen video çek. Oradan Blender'dan geçiyorum. Ondan sonra içine Blender'dan geçiyorum. Soğan. Kedi mi yapıyorsun? Yemin ben şuraya da Şimdi o plastiği de yiyecek alacağım elinden. Evet, Cemalan'dan çıkıyoruz. Yalnız Cemalan'ın tüm özelliğini kaybettirmişler. Baraj ama suyu olmayan bir baraj. 67 yılın en yağışlı kış mevsimini geçirdik ama bu barajda su yok. Bu yağışı belki bir daha bulamayız, görürüz. Aynen, kesin. Tahmin nerelerde ya? Gidiyor. Gidiyor tahmin gidiyor. Abi bunu batıyor ya.